taua tele lenei aoga ona o le taimi lenei, ia, ua tele lava ia le vave o tatou fesootaiga ua i ai nei. Ia, e le gata i galuega a le Malo, o galuega foi a pisinisi ma pisinisi tumaoti. Ia, o le aoaoga la lenei, ia, o lea sa taumafai ia le asosi lava ia IT a Samoa, o le SITA, e faatulaga ina ia fesoasoani e aoaoina ai le aufaigaluega a le Malo ma tapue ai ia skills nei. O aga nei ma le faatinoina o le galuega ina ia lelei atili le puipuia o Samoa, ia mai osofaiga ia i luga o laina o fesootaiga, e faamalosia ai le aufaigaluega ina ia latou iloa le mea e tatau ona fai, ina ia puipuia ai la Samoa mai le osofaiga ia mai fafo. Aua e matautia le mea, o lea lava e talanoa i kaua foi ia o le lalolagi i le faapaga o pomu ma, ia, a o le taimi lenei, ua sili atu ona tele ona taugata le kaua lea e faia i luga o uaea o fesootaiga. Ia, ua oo atu i le 2.5 trillion, triliona le, ia le tupe o le lalolagi atoa o lo o faatulagaina e alu i le puipuiga ma le taumafaiga e foia faafitauli nei i le tausaga lenei. 300 miliona le, ia le tulaga o lo o i ai le pisinisi nei i le lalolagi, akaka leaga nei. O le pisinisi lona tolu lea lona tele i le lalolagi, 300 piliona. Le tele o le ituaiga mea leaga lea e fai o le osofai o laina, gaoi tupe ma, ia o Samoa e leai ni tatou tupe e fai ai nei mea. Aua a alu le tatou miliona e taumafai e toe foi ai se faafitauli ua uma ona tupu, ola, ia ona la ua leai se auala ala galue ma leai ni paipa o le isi nuu lea e taumafai. Ia o le ala la lea o le faataua o le faia o aoga nei, ina ia aoaoina ia mafaufau o le aufaigaluega a le Malo, ia faataua foi o latou mafaufau lea faaeteete, le faautauta. Aua o le mea foi lele na o le tilotilo atu lava i mo mea o taufaasese ia e sau e fia miliona lea e sau i luga, ia tago loa oomi, ia o le oomiga la lena, ia sao mai loa le faiga leaga nei ma le osofaiga i totonu, ua le gata i lana masini, a ua alu atu i le masini lea i Alutafa, o masini uma a le ofisa atoa, afai o lea e koneti uma masini nei i le Malo ma pisinisi, ia ua oti uma lava i le osofaiga lena. E pei o le taua lena o nei aoaoga ua faatinoina i le aso ma ananafi. A o le tilotilo foi i luma a le asosi lenei, ia, o le matua taua lava fai, ia, toe maua foi nisi tupe, toe fai se isi aoga. Aua leaga o le mea moni, e tatou te fiu e ao ia ma taumafai e tapue tatou ia lo tatou atamai ma le iloa i le faatinoina ma le puipuia o tatou, o tagata leaga nei, e sili atu ona tele ia lo latou taimi la e faaalu e sue ai auala e osofai ai nai pu laiti foi ia e sao mai totonu. Ia, e sili atu la na tigaina. O le taua lava la ma le tilotilo foi la na a le asosi a le SITA, ia aemaise Matagaluega o Fesootaiga ma le Malo, ina ia faaauau pea ona fai aoga nei, e faaauau pea ona aoaoina tatou le aufaigaluega, ia, ina ia puipuia le tatou Malo. Ia, o le lagona lava lena i le mea lenei, taumafai ia omai uma, aua pe te le o i i, a la e te koneti i le internet, ia o oe la le pu lea o le a oso mai ai i totonu le osofaiga. Ia e malamalama uma pe faapefea ona puipuia lau tamai pe laitiiti lava lau pisinisi. Pe faapefea ona puipuia lau tamai pisinisi la e fai e taua la a faatino ia aoaoga nei. Ia o le tatalo foi a le Matagaluega o Fesootaiga, ia o le tatalo foi a le Asosi IT a Samoa lea e faatamā ai le Afioga i le Palemia, ia ma au nei, ia o le lagona lena, ia omai uma, omai uma e faaaoga le avanoa, ia mafai ona maua o fesoasoani mai ai Malo mai fafo, ia aemaise foi nisi o paaga o lo o fesoasoani e taumafai ia nei aoaoga taua.